E' giù là, dove cazzo è? E' giù là, dove cazzo è? E' giù là, dove cazzo. E' giù là. E' giù là, dove cazzo è? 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 E' giù là. E' giù là, dove cazzo è? Bravo! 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 Uno alla fine, bel scemo! Eh ma adesso al contrario! Al contrario ste! Allora, come è? E' giù là! E' giù là! E' giù là! E' giù là! anche ah no di là cazzo pensavo che fosse più stretta è più facile è più facile ma ti frega l'ultima salita il contrario è più semplice a parte quello lì che non lo faccio ma non ci penso neanche